Alangli kethan abang ke BJP along asongja pu Jirsong Teron puson pon neli ta amen chini pameme. Sita alangli abang ke Latan Tili Thepi along nangchepokdun atum an ke pachubai puson si kipu. Sita puthot ilitum birta kethan along tin sitame bang pachubai pupe ahokpet si than. Lasi halaso along ta ilitum aman kethenei, ilitum asongjapo lake J I Kathar sir, alangli ke IAS retired. Alangli IAS retired pulo tangte IAS avoreng avarsai kachoklemdun abang. IAS pulo tangte lake India nangkangpi pen kethenei bangso avoreng avarsai lo. Sen penang penung atum akethe kere chole kelongji kali. Sita alangli chepalongdun-et pen ansi DC anta klemdun-et si DC retired, IAS pen anta retired ke-en abangphu lo. Alangliphan kapinrem, alangli arta chelangrai si akesar atum aphan pinrem nangji apotlo. Sitame alangli photo along ketheklong ateng pulo tangte alangli arta abang ke 35 ba 36 lapuson si dolang bon. Sitame sir, IAS sir sonson, alangli IAS retired, alangli ke man pen kethenei alenghai. Ta alangli abang ke pu-an kapinrem lo, lasi alangli anta la kaningje along ta anghu ta chikilik dak nai. Lapu-an ta alangli ningjedet. Lasi lason alangli ke nonsi ningkan 36 arta si dolang. Labangso arta along pensi akesar atum aphan pen dahai atum a-leader aphansi asongjapo atum aphansi alangli ke lapu-an kapinrem lo alam keningje. Si lason a-Karbi jongsi ong munak pulote ilitum abang ke autonomous state kelongji abang ke ka aphi alam lo. La kelongtang an Sixth Schedule ajakong ta kepaveji atum lo. Pen non akachari atum abang ke BJP atum abang ke Sixth Schedule kepavir lok si kam klembom. Sixth Schedule kepavir kali kelang ta ilitum theklonglo. Hala song throk arlo kedo pen chitiming phek chek chipachek pen hele anu chuchu pensi alanglitum un-an chesonglo, laso kachesong tomkok. Amatsi alanglitum India government, Assam government, dak Karbi Anglong Autonomous Council a-government, lahai atum pen, la song longthom a-government atum along pen ridak chipidunlo. Laso ridak chipidun ke kopilo ma, Tuliram Ronghang ke ne jongsi ladak hahon longlo, chari longlo pulote 1 NC alongle ta neke madu aphanta pipe pu kipu abang lo. Alang kejapon ke kopilo. Delhi an ponsi lahai atum pen kachetok abang ke constituency 10 ansi open for all pu along chetok un-edetlo. Laso open for all pulo tangte lake ilitum a-Sixth Schedule, Sixth Schedule along a-constituency kadokave non amat 26 do, lake kadokave ta chini, ta la 26 along pen jongsi constituency 10 ke chetok un-edetlo. La nangtum kadokave ta chini. Lasi lason 1 NC pipe pu aleng hai pen ke non ko-ansi, ko-an NC along isi bang aphan kipidet ma. Ladak ke Gurja Murja, Bihari, Bangali atum aphan si apirthe si pinchong pidetlo. Lasi ladak constituency 10 si ilitum Sixth Schedule alongri angbong pen constituency 10 pidet pulote ko-an akethe alongle si bang aphan kipi ma. Lasi halahai atum aphan, hala sonson bang longle kejor, bang longle aphan, bang aphan longle kipi, halatum aphan ke thangta pudunde kere. Ilitum a-Kathar sir ke non puta 1 NC alongle ta madu aphan pipelang. Sixth Schedule kepadar, Sixth Schedule kepabop akam keklem kepinlang. alanglitum BJP along kedo pen chimatha nangji. Je ilitum apirthe kosonsi kevilo. Non kam keklem bom kosonlo, laso alam ta alanglitum buji nangji. Chinidun nangji. La jongsi ove kimi atum chinidunde pulo tangte, ilitum ke kedoji apirthe masi ave. Si lapuson thakthak a Sixth Schedule kelonglo. Iliphu Semson Sing atum kechepaduk, chepaduk chepalak pensi kelongdun. Non ahut apor Sixth Schedule kelonglokji puke komathu ta aphuchar bujak ta long abang ave. Seta laso Sixth Schedule ilitum aphan nangpidetlo. Laso Sixth Schedule, Sixth Schedule si, Sixth Schedule awareness amei lo apot. Asabo chethan chonglonang. Sixth Schedule puke pilo. Sixth Schedule pu pilo ma, six, throk, six aphan ke throk, SIX, six. Chini ke di kadokave ta chini ke hadi, six. Six anke la schedule pulote angdeng. Sixth Schedule. Hala Indian rat chari alo along Constitution of India. Labangso Constitution along ingdeng 12 do. Hala ingdeng 12 kedo pen ke la Sixth Schedule along abangke ingdeng throk alongsi do. Laso angdeng throk aphansi six pu kepu. Schedule pulote angdeng. Nangli osomar ko-ansi kepurilo non ma. Mane abangke pho angdeng purilo, mane abangke thom angdeng purilo, mane abangke kep angdeng purilo, mane abangke throk angdeng purilo. Laso throk angdeng kapurhi hurlo ante lake, laso six, laso angdeng aphansi six. Joike pen pulote lahelo, lasi kidi pading-oji pu abang ke ning kehanglo sitame apor abang ta nang kitudun dampo jo. Lasi, laso a Sixth Schedule kepaphuk lason la constituency kep ta paphukdaklo. Aputhot Howraghat constituency ta lake Sixth Schedule angkang arlo a constituency. Laso a Sixth Schedule a constituency along amat ta ilitum ke lahai la Sixth Schedule under arlo kedo constituency an abangke council election along ke komathu non-tribal amonit kejok ta jok longle, kethur ta thur longle. Kethur ta thur longle, kejok ta jok longle. Lapuson la Sixth Schedule ateng pulo tangte. Laso Sixth Schedule ateng pulote lapu-ansi ke strict lo. Longle chet ta nangli kejorji pu upai ave. Nangli longle kejorlo pulo tangte lake la Sixth Schedule alongle ke nangli denglim vele jor pusitame nangli kejor abang ta case dopo, nangli kenam abang ta case dovekpo. Lapu-ansi ke pa-strict. Ilitum aphan ke ingtukvok lang. Karbi akhei atum ke, tribal atum ke. Pu ajoine si bang Sixth Schedule nangkipi. Sixth Schedule abang ke Sixth Schedule pulo tangte lake Sixth Schedule ne la kopilo ma ho, constitutional safeguard. Constitutional safeguard pusi pulo. Constitutional safeguard pulo bang Ohomia atum alam abang ke Sangbidhanik Rokkha Kobos pusi pulo. Sangbidhanik Rokkha Kobos. Lahai ilitum aphan nangkarchak pame, laso a Sixth Schedule, laso a Sixth Schedule paphuk ke hala constituency kep ta nangkepaphukdaklo. Ako non constituency isi Howraghat constituency along ta la Ajit Kumar Dey pu lake non-tribal amonit aphanlo. Non-tribal amonit aphan ke ticket pi longle. Seta latum ke ticket ta pidetlo, ticket pahaidet chot ta kali, ako alangliphan ke deputy chairman masi pidetlo. Laphan ke deputy chairman aphan pidet pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule kalilo. Bang pusi free bomlo. Ako laso kepa-free abang ke, arlo arlo abang ke ilitum a-CEM manlo. Ilitum Chief Executive Member ke Tuliram Ronghang ta kali mati di. Arlo arlo ke Himanta Biswa Sarma si Chief Executive Member. Lasi lason lo puthot ako Howraghat pen hala Kopili homosti Pawan Kumar Rai aphan seta ticket pidetlo. Lason thaksi Mukut Mahanta aphan ta lason thaklo. Lasi lapuson si asi si pen si bang pavirbomlo. Ilitum aphan abangke Sixth Schedule nangpavirji loksi bang kam klem. Lasi laso apaklemji aparty atum pensi non abangke ilitum abangke dunbom lang non ta. Lasi laso aphansi dunbomji pulo tangte lake ilitum ke mochar det thangji. Laso constitutional a-safeguard ilitum ke longledetji. Lasi neli PDU lo, lapu-an than pensi neli lamthe ingtonpo, kardom.